cellphone din ang tukos lolo. Lechon, manok, Ibutan sa cellphone din. bimpo, ice cream, soft drinks, birthday girl. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Smile. Happy birthday. Dong, diri. Oh, nara guys, nangaon namin guys, oh. Taglam dong. Ay, diri, ngori ka na ni. Papagabuyaris na ni. Lechon, manok. Babo. Birthday girl. Happy birthday, Nicole. Happy birthday, Nicole. Hindi kita mananalo sa may pag-Diyos. Hindi ka naniniwala ang pagbigas at pangulang. Okay? Ipasugod sa siling pa. Ang Pero ice malanay. cream. Kami pangiri ay. Ang birthday girl, laning kamot. Happy birthday, girl. Wala ang pagbigas at pangulang. Cole, happy birthday, Cole. Ikaw butang pa. Oh. Tangi. Tao sa mga lagad. Ah! Sinilas na. Ah! Oy! Apo na! Kaya namin, naglakaw namin kay Manglaag. Before Manglaag, managko to sa birthday girl. Tara! Now, na namin sa Santo Niño, nanagkot namin. Instead, in the name of the Father, and of the Son, and be with you, and with your spirit. God be infinite of bestowed upon your people. To do so, we appeal to compassion, save those who are children and planted. Ngadto na po ni Plaza Independencia. Ito na, lugak. Guys, so, simot dahon banaba guys. Ngita siya lisos banaba kaya mananom siya. Maning kahoya sa banaba oh. Oh ha, kuya kang banaba oh. Oh, maning kahoya nga banaba. Oh shit, not good. Perting hangad-hangad niya oh, kay ngita siya lisos banaba. Hapna na lang juga, di juga makakita na. Ay pag manguha lang ang dahon og imong lagaon. Sanga ba, sanga. Ay, dahon na. Oh, namunit na lang dahon. Ay dahon ni green oh. Nami karon sa Port San Pedro. Tara, ang birthday girl. Oh my God! Isamog-samog sa iring. Mag-TikTok siya pero isamog-samog sa iring. Napoy usa. Nangita og liso sa banaba. Dahon nga laya na lang yung gipunit. Naman tay daghang dahon nga green nga lagaon. Pastelan. Usa